Videoliarneq nuannaraajuk? Imaluunniit soqutigisaraajuk? Aa, ilaana. Nalunngilara. Imannak filmiliorsinnaavunga. Uummaannguara. Mobili sannersillugu. Ullutsinni malinnaalaarait. Videomik nassiussiniaruit. Mobili sannersillugu filmiliorsimassuutit. Taamaammat filmiliat takujuminarnerussooq. Wow! Sunaaffa! Ai, takkuu! Sunaaffa imannak filmiliortartunga, sunaaffa sanimut saatsillugu kusanarnerusoq. Tassaami ilissi nunaqqatit videoliornissassinnik kaammattorpassi. Imannak filmiliorussi, imatuunngitsoq, imatut filmiliorussi, filmiliarsi takujuminarnerussooq. Februarip pingajuani iPhone 7 256 gigabyte-imik illit pinnakkusuppit? Marlunngorneq januaarip 31-aat tikillugu videomik nassiussisinnaalereerpusi. Unalu nassuiaat malinnaaffigilluaruk, nassiussisussanut suliakkiisassuugut. Siullerpaamik qulequtarissuarput kalassineq. Kalassineq sumiluunniit misigisinnaavarput. Soorlu paquminangajassinnaavoq kanngunarluni, illarnarlunilu. Uagummi tamakkua ila aatsinneereerput nuannarisaraagut. Soorlu assersuutigalugu Nuummi avannaamioqqeqqeqqissaannguaq soorlu immaqa uanga. Bussertillunga imaaliinnaq pujussinnaanngilanga. Tamaanga! Bussimi iluani toortagaqarpoq allaqqasoq. Stop. Ding. Bussinullu unittarfeqarluni. Soorlu taamaattoqarsinnaavoq. Taamaattumik filmiliorsinnaavusi. Taamaattumik februarip pingajuani takuss.